SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata tulang patutikbalang matangkot na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga! Nangogid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! Basta tambok, guwapa. First time magaro ay kakadug-kudug kagid. Eight 88.7 K5 News FM Philippines. Good afternoon, Western Visayas. Oras alas 3:16 na mga ka-K5. Nakatutok yapon kita sa pinakabagong radio station, number 1 radio station sa Iloilo. 88.7 K5 News FM. Sa mga ka-K5 naton, yung nagatutok, subong sa aton, good afternoon. Badugay-dugay, ari naman si Papa Bong sa aton. Bahaw, mag-guest naman si Papa Bon ko, no? Baysa ko matsokolit, tali lang gida. Wala problema. Gasakay pa subong si Papa Bon sa taxi. Wow! Grabe, galing si Papa Bon eh. Di ba nag-absent naman sa Ubraya subong? Subong hapon, mga ka-K5. Sa Jahon, taning aton nga programa. Alas 3, to alas 4 naman kita subong hapon. February 5, 2025. Wow, grabe gid ni. Well, sa mga ka-K5 natin nga nagatutok subong sa 88.7 K5 News of Philippines, I am sure nga iban nagapamati gid subong sa aton. Naga-enjoy gid sila subong sa aton. At ikabalota naman subong nga panahon, medyo mainit. Pero ga-enjoy magkitagyapon sa aton nga palatuntunan diri sa K5 News of Philippines. Matulot tamyaw kita na sa aton nga mga kilala subong ngapon para nga mag-enjoy man sila sa aton. Kampiyon! Ginatamyaw naton gali ang mga friends naton diri subong sa may Kintinsalas. Nga nagapamati subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Hello magaling kay Ma'am Nadalyn Sautong nga nagapamati man subong sa aton. Good afternoon. Kag sa aton nga friends dra nga nagapamati man subong sa aton. Thank you gid sa inyo nga pagatutok sa 88.7. Good afternoon, Macho Kulit. Tamyaw ko lang ang friend ko na si Delilah nga naga-PM sa akon permi. Ano naga-PM? Si Delilah, Macho Kulit, permi lang ni siya nagapamati sa ako, no? Grabe, always Delilah, nagapamati kay Macho Kulit. Kay K5 Nadski. Kay K5 Nadski, nga nagapamati man subong sa aton. Hello, Macho Kulit. Tamyaw ko lang ang friends ko diri sa Mike Kintinsalas, Liwat. Alright. Buksan ko ang linya mga ka-K5 Basta may gusto na subong nga magtawag sa akon kag mangita sang ilang nga pinalangga. Kampiyon! Mayo nga po lang da sir, monitor from La Paz. Si Hudlom Montana. Gamamati sila subong sa aton. Hudlom, good afternoon sa inyo. How are you? And nakatutok yapon sa aton. Good afternoon, Macho Kulit. Tamyaw ko lang naging friends ko nga si Romel nga always nakatutok sa aton nga program. Kag sigurado gid Macho Kulit nga maga-enjoy gid kami kung ikaw ang upod. Alright. Good afternoon sa kay Ma'am Lizelle Bulyones nga nagatutok subong sa aton. Ma'am Lizelle, good afternoon sa imo, Ma'am Lizelle.
Tamyaw ko man na si Agribina Bilyones nga nagapamatiman subong sa aton nga program. Buksan kong linya para sa aton nga DTX Call Me Maybe. Call me BB lang. Tawag na kamo diya 0919-099-9066 kag 0969-07-19481. Hello, gali kay Nanay Nenfa ko. Mananay Nenfa, good afternoon. Apuli ko dati kagina. Galing doon, nagsakit akong ulo. Good afternoon sa imo dira kay Tatay Meme. Well, sa mga K5 nato, hindi magkalipat mag-inom sa GTX 500. DTX 500, bulong sa sugar, mga taga-sugar na sa mga diabetiso na naton. Inom ka mo sa DTX 500, parang ang inyong immune system magsaka, magbato, no? Together with Mighty C. Ang Mighty C, isang alkaline vitamin C na kampiyon gid para sa aton immune system. So, ipares mo ang DTX 500, kag ipares mo man ang Mighty C adlaw-adlaw, agod nga hindi ikaw magmasakit mga ka-K5. Mabudlagin magmasakit. Dahil sa mga ka-K5 naton nga nagapamati subong sa aton, oy, grabe, may guardian angel ako, doon nakibot ako, no? Nga nakatutok subong sa aton. Buksan ko ang linya. Papa Bon, mayong ngapon sa imo, Papa Bon. Mayong ngapon man. Mayong ngapon, na rin naman si Papa Bon, Papa Bon, kamusta sa ikaw? Ano ginaobra mo subong Papa Bon? Okay naman to, Pio, sa pangaga, duty ko. Pangaga naman duty mo? Wow. Kung sapang wala naman kay Paway, naman kay Kapoy naman. Kapoy naman? So kung napon, dire ka ma-DJ ka de. Oo. Grabe. Di pala imo pliti na. Kasi magastosan ka na sa pliti mo. Di kay siyempre, ginalungan, lawas kuya. Ginalungan mo, lawas mo, wala ka pliti. Para di ka, di ba barda, lawan mo. Oo. Kaya pa ginalungan, lawas ko para at least nga mamabakod. Oo, mabakod, layo ka sa sakit. Mag-inom ka sa DTX 500. Ano imnon mo gani? Ano imnon mo? Nakainom ko ginat, may TTC. Andi DTX? DTX 500. Ano? DTX ano? DTX 500. DTX 500. Kag mag-inom sa D3 Bio. Ano pag imnon mo? D3 Bio. Hindi D3 Bio, ha? Ang D3 short, ha? Tapos ang isa pagid, ang Mighty C. Wow, Mighty C. Ano pagid ang isa pagid? Ang ano? Ang DTX Coffee Mate. DTX Office Mate. Ano na? Wow, grabe. Bago na naman gali. DTX Office Mate. Wow. Kung wala ka office mate, hindi ka pwede ka inom gali sa DTX Office Mate. Namin pag ganyan mga pamin nun. Oo. Gabi bilhin sa mga muna. DTX Coffee Mix. Hindi DTX Office Mate. Ha? Oo. Ika ka man sa 7-Eleven? Siyempre, kadaan mo na ako ginakadaan mo na. Wow. Alright. Papa Bon, tamyo ba ang mga friends mo subong, go. Ang mga friends ko daw sa mga gagapamati daw subong kanday sa Monica da, si RJ. Tapos sa mga piyakang mga balay da, si Mama Manloka City, tadaga pamati lang subong da. Amo na. Ang mga trase line da, along-along ang biyaya. Pila kabilog ang jeep sang pila kabilog ang Rida sang Sires? 4. 4? Hindi, ang pila kabilog Rida sang Sires? Ang gabiyahin na bala? Pila kabilog na Rida? Anom lang mo, anom. Wow, anom! Wow, bonggabilya! Anom na sa piyok sa mga biyahe, along-along sa mga Kulasi, sa mga San Jose. San Jose. Dapat mga prayer kita sa muna nga, dapat mahalagang kita. Sino be ang amon CEO sa K5 News FM? Ano ngalan niya, be? Ang kapamati mo sa amon nga. Hindi sino ang tag-iya sa K5 News FM? Si Dr. Ramil Oy. Wow, very good. Abi kantahin si Dr. Ramil Oy, be kanta, be sang iban nga kanta. Kabalo ka magkanta sang Anjo? Ang andok, ang balang mga kanta? Ano ba ang mga kanta, be? Sige, be. Ang ako yung balang party sa mga love song. Ano nga love song? Ni Apple Boys. Ano, no? Magmula ng
makilala ka. Damdamin ko nito sa'yo ibang-iba. Paligid mo ito ay anong ganda. Ito bang tunay na pagsinta? Nangangap ako'y kasama ka. Papa Bon on the mix. Makita man kan at mayakap ka. Ay, tatlo nga magkanta. Lagi sa panaginip ay anong ganda. Ito bang tunay na pagsinta? Para sa'yo. Ni. Ay, ipos na. Kaya namin isubong ang aton nga panahon. Basi karon mag-ulan kita, no? Mabudlay, makahalik kita sa iba naton nga mga pumunuyo. Kabalo ka sa kanta ni Manny Pacquiao, para sa'yo. Ilaban na to. Ang laban na to. Oh. Sino aton nga Vice President, be? Sino Inday Vice Sara President, Duterte. be? Sino? Inday Sara Duterte. Inday Sara Duterte. Very good. Okay. Papa Bon, may pamangkot si Matt Chocolate sa imo. Situational nga pamangkot. Kung tagaan ka sang 1 ka milyon, anhon mo ang 1 ka milyon? Ang milyon, paggawa ko ng negosyante. Ano, no? Negosyante. Anon mo ang negosyante? Ang sa store. Anon mo sa, kung may 1 milyon ka, anhon mo ang 1 milyon mo, Papa Bon? Oh. Siyempre, mga patindog o balay. Patindog ka balay. Ano color sa imo atop? Ang pula. Pula! Pila ka bilog mo? Depende man sa labla kung pila ligis na mga muna. Oo. Pero sa inyo balay, sa mga pila ka haligis ang balay nyo? Sa mga balay, mga mga kwaya man to. Di pila ka haligis sa balay nyo? Pila ka bilog haligi? Mama na siguro 200 ka baka bala. 200 ka bilog haligi pa! Pag makakamahasin ako na nung haligi! Basta 200 lang ka bilog. Muna iya. Grabe, the first time ko na ikabati mga kakay-vibe naton nga ang balay ni Papa Bon 200 kabilog ang iya nga haligi. So bakod pang balay mo gali sa SM, no? O bakod pag dyan, oo. Di, kung may tagaan ka dyan, sabi nga makamiga, subong din mo dalon ang imong amiga. O, di mo dalon mo imong amiga. Kung taga ako sang babae nga mga gusto sa kon. O, di mo siya dalon. Sa sa Esplanade, kung sa Esplanade. Kag sa diyan pagid? Sa lamig nga lugar. Sa lodge? Sa lamig nga lugar. Sa lamig nga lugar. So, ang lamig nga lugar di na sabi? Siyempre sa lamig nga, kung tadi nga lugar na mga, basta palamig lang. Basta sa lamig. Di sa sulod ka sang mall eh. Nama mo na sa sige. Mahampang naman kita, anay sa English naman kita, Papa Bon, ha? Ha? I-type mo na, Goro, sir, kung ano English, ang lang, Goro, ang word lang nga punta, sir. Ano English ang bato? Oh. Bato. Ano English ang bato? Darna. Kaya hindi ako kamaya ko na mga bato. Very good, injakto na. Ano English ang bato? Darna. Amo na iyaya. Okay, next. Ano English ang ido? Dog. Wow. Ano English ang pagkaon sang ido? Pod. Dog. Dog food. Dog pod. Oh, very good. Ano nga ido ang gatindog? Ha? Hindi balo? Hindi balo. Sige. Ay naman. Ano ang hunis ang jeep? Jeep? Oh. Pip, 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 pip. Wow. Ano hunis ang ido? Ar, ar, ar.
Kung makakita aswang ang ido. Ano hunis ang ido ko nakita sa aswang? Ano na? Hindi na yan ito. Katsuri na yan. Hoy, ginbayaan mo naman ang terminal, oh. Paano kami ka-parking ka-taxi kaya wala ka dito? Oh, hambal ni ikaw na lang, oh. Sino na ang hambal? Hambal ya Papa Bon, permi ka na lang daw. Oh. Gwapo, giman kay Papa Bon ba? Iyay, tsura to taklob. Mga alas 12 na ako out. Sipi, out na ko sa alas 12. Alas 12. Okay. Ano ang hunisang horse? Kabayo. Kabayo. Hindi na yan. Doon napasok mo lang man. Okay. Ma-English ka naman, balon ko sa Ilonggo, i-English mo, Papa Bon, ha? Okay, Papa Bon, mambala ko nga, where are you going? Diyan ka makadto. Ay, gin-English ko man galiliwat. Ilonggohon ko gali. Sino ngalan mo? English. My name is Mayanita. Mayanita Castro Jr. Liwat. I-Englishon mo gani. Magabalik pa kami ni Papa Bon diri lang sa mga Q&A. Ako si Matt Sokolit, kag-oopod ko di ang isa katag lugar nga si Papa Bon. Dila sa 88.7 K5 News FM. Tadlong nga. Nagisuon ko karon mula si diri lang sa K5 News FM. Tadlong nga. Tadlong nga dako agi na mapaali ba. Diri lang sa K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid ani bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500, ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500, ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasig nga pagtimula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga makula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko. Magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaampinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo. K5 News FM. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, tuti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo gid. Mighty
Gising. Mabaka sa mga butika. Masakitang tiyan, masaminabudlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa 4 Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika 4 Biotics na. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kag maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala ka lang na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag
serbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglag. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadto. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Laugh out loud. Laugh out loud. Ay, saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaubos si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Laway ka na gani, hambog ka pa, padayaw. Kampiyon!
24 after 3 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM Iloilo. Number 1 na kita mga K5. Well, sa mga K5 naton nga solid yung ating palamatisang K5 News FM Philippines. Tutok permi sa K5 News FM Iloilo sa 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag magadaog sang isa ka baksang DTX Coffee Mix kung ikaw madakpan nga nagapamati sang radyo. Ara ang frequency mo sa 88.7 natural. Magadaog ikaw sang isa ka baksang DTX Coffee Mix. Mga K5 naton, hindi ba makalipat maginom sa D3 Bio? Ang D3 Bio mga K5, a superfood supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Gikan sa cold press extra virgin coconut oil yung may vitamin D3. So sa mga K5 nato, hindi magkalipat ha. Kimadya mo subong ang mga dengue subong, grabe pagsaka na naman. Amo niyang inyo himuon, inyo food supplement. Ha? Food supplement para palayo ka mo sa dengue. D3 Bio ka mo. Lapit na ang February 14. Pamati na ha, pamati na sa February 14. Lawagon ko ang tanan-tanan nga mabusong sa February 14. Pamatian nyo kay Basi Ara ang inyo nga ngalan sa malawagan ni Matso Colette. February 14, baga busong ikaw nga wala sing tatay. Number 1, ngalan sa babae nga mabusong nga wala tatay sa February 14. Number 1, si Joy. Number 2, si Janet. Wow. May caller kita sa line number 2. Hello, good afternoon. Hello, DJ Matso ulit. Mayong hapon. Mayong hapon sa imo no. Ay, luwas sa pagpanakaw. Ano pag hindi mo ubra? Panakwas. Panaklas pag yan. Okay. Gusto mo suryahon si Papa Bon? Yes, Papa Bon, suryahon ka kano ni sino ngalan ganin eh? Si Reynan ni Reynan. Suryahan sa Papa Bon? Papa Bon, mayong hapon. Mayong hapon, kano Papa Bon? May hapon. Kamusta ikaw, Papa Bon, sa buong hapon? Di ko kabataya nga ating gogya. Ara, kamusta ka kuno? Ara, tuduhon ko. Ara na? Okay lang. Hello. Okay lang. Ay, kamusta yung mga love life sa buong Sir Bon? May love life ikaw sa buong o wala? Okay. Ano to, pangambaya? May love life ka kuno? Wala. Hindi siya gawa kabati. Wala. Sige, kita na lang duwa, maistoryahan na nga duwa. Okay! Ano ba lang gusto mo imoon sa February 14 lang ga? Matulog. Matulog ka na lang nga, Manaw? Wala mas ang kadate mo, matulog. Lagaw ka rin sa syudad eh. Damo dilagawon sa syudad. Wala man ko galagaw, Sir Mata. Lagaw ka rin sa syudad sa Nilo. Damo dilagawon. May Smallville. May Estrella. Okay. Okay, DJ Mata. Lagaw ka di. Parang damo ka makilala. Sige. Ano na ang i-plug mo naman number mo? May nakakuha na ng number ko, Sir Mata. May nagkatawag na si mo gabi? Si Joylyn sa Antique. Wow, grabe. So nagkatawag na sa imo, subong? Wala, Sir Mata. Kay sakot, nag-eskwila ka mo. Nag-eskwila siya. Awa. Abi ko, tanambal niya sa imo ka no, makitanay ka mo ko no? Ay, wala man sa kambal, wala pa mapanukan. Wala pa man siya, wala pa man ka mo nag-istoryahan ay galingan duwa. Friend lang tanay, Sir Mata. Okay. Sige, tamyaw na plangga, tamyaw na dali. Uno na mo, Sir Mat, mayong hapon. Mayong hapon man. Kay Papa Bon, mayong hapon. Sa tanang niya nagpamati, kay Sir Loren, support sa kayo ng Gini, itang sa Baling Pasko, kay tanang niya nagpamati, sa kampiyon ng istasyon, kita niya. Mag-plug na ko number, Sir Mat. Sige, gawa. Sa gusto pala mag-friend sa akong, Sir Mat. Gawa. Sige, ako number, sa gusto mag-friend, 0910-326-0798. Diba? 0910-326-0798.
Kita na lamang rin sa may banwa sa Banatili, sa Kita Ibrahim Tyson, para sa kampiyon na balita. Serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM, kampiyon! May caller, pagkikitay, sabi niya caller Hello, may ngapon? Tara na, wala. Nag-miss ko lang. Papa Bon. Yes. Sige. Maano naman kita, Papa Bon? Maistoryahanay naman kita ni Matt Chocolate, okay? Pila edad mo, Papa Bon, nga... Talaga may caller ko na yan. Mayong hapon. DJ Matt Chocolate, mayong hapon. Good afternoon sa imo. May gusto kay Tamyawon sa buong hapon? Sige, Tamyaw Tamyaw ko na confirm respon sa benepisyo ng Jimmy, kay Rinan, kay Dostom, kay Rodel. Pagsutan ng panahon ng automatic. Kung natas mo ko number ko, mangita na ko. Sige. I-flag mo, dali. Ari ako number, kalad na makipag-friend. 091-73-99-350. Amula na. 0951-73-99350. Hindi ka nagit lamang dito sa may banwa sa hotel. Hindi ang inyong kakita. Mouth sa hotel para sa kampiyon. Ibalita, servisyo publiko. Kalingawan sa Iloilo. Kita, News, FM, kampiyon. Nabatsaga ako doon. Nagkuha ako sa mga plus report niya. Grabe, pwede na mag-reporter na galing. Okay, kamambay. Ako si Papa Bon, halin sa may Ongbon. Go. Ako gali si Papa Bon, halin sa Onggong. Nagabagang balita sa Western Visayas. Nagabalita sa Western Visayas. Isa ka lalaki. Isang lalaki. Isa ka lalaki. Isang lalaki. Hindi isa. Isa ka. Isa ka. Lalaki. Lalaki. Nagbabayi. Nagbabayi. Nalipay. Didipay. Sige be. Isa ka lalaki, nagbabayi, nalipay. Isang lalaki, kababae, naglipay. Perfect. Sige. Sundon mo ko ha. Mahambal ako sa imong thank you so much. Kay hambal mo sa akon, gusto mo gid mag-DJ. Dapat kabalo ka gid mag-DJ. Good afternoon. Thank you so much. Be? Good afternoon. Thank you so much. Very good. Ako si Papa Bon. Ako gali si Papa Bon. Pinag-uswasan. Pinag-uswasan. Ano uswasan man? Pinag-usapan? Pinag-uswasan. Anong uswasan man? Uswasan na sa parte sa mga problem. Pala utwasan. Okay. Ako si Papa Bon. Ako si Papa Bon. Ginapautwasan sang tanan. Pinauswasan tanan. Gina. Sunda ko gina. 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 Pa. Ot. Wagan. Uswagan. Ito nagsala, nagaliliwat. Uswasan. Ang kauswagan niya to, subdivision na. Tay-tay kauswagan. Okay. Ako si Papa Bon, go! Ako si Papa Bon, pinag-uswasan, pinakikinggan. Ang programa nyo, walang liwan. Kung may mga problema ka mo, kay Papa Bon ang katapasin na. Ito, Ate, sige. I-comment nyo ako sa Facebook ko. Bon Tisoy Espinosa Castro. Bon Tisoy Espinosa Castro ang imong Facebook account. Spell the word Facebook. Go. Letter F. Letter F. Letter F. Letter F. Sige, talunga pakita sa camera. Letter E. Letter F. Kabe? Letter F. Tapos letter A. Tapos C. E. Facebook. Tapos B. O. Paged. King. King. Facebook. Letter, ano ang kulang? Letter K. Facebook. Very good. Okay, spell the word February. February. Go. Letter F. Letter F. Okay. E.
O, E, tapos? B. B. O. R. R. Tapos? U. U. Tapos? E. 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 A. A. Tapos? R. R. Tapos? Y. Very good! Kaya may kutigusa. Bye-bye. Okay. Ariel, next na naman ha. Spell the word radyo. O, go. Radio. R. Tapos? R. A. A. D. D. Oh. Tapos? I. O. Radio. Bo, very good. Love ko dyan kay Papa Bon ba? Next, spelling. Spell the word mighty C. Oh, go. Spell the word Letter M. Letter M. Tapos? I. D. Letter ano? G. Letter G. Oh, tapos? T. M. Ano una gani? Spell the word? M. Letter M. Mighty C. Okay. M. Tapos? I. Tapos? G. Tapos? T. S. Letter S. Ano? Letter S? Dali lagi. Letter S. Letter S. Ano? Letter S ang haba letter S. Letter siguro? Di, letter S. Di letter S ba na? Letter S. Letter haba Ano letter H? Letter H. Letter H. Letter H na. Letter H. Tapos? Letter? Y. Letter Y. Tapos? C. Tapos? Double A. Mighty C. Wow, very good! Grabe, naging si Papa Bon. Very good, naging mag-spelling si Papa Bon. Okay, last na lang Papa Bon na nga S-feeling. Okay. Spell the word Iloilo. Go. Iloilo. I. Tapos? L. Tapos? O. Tapos? I. Tapos? L. Tapos? O. Very good! Alam ko dyan si Papa Bon. Okay, Papa Bon. Ano ang nabalaan mo nga kanta sang elementary, Papa Bon? Ang nabalaan ko sa mga kanta ng mga boy boys. Sa mga kantaya, mga tunay ng pag-ibig. Ang umiyak ng puso. Kag nasa langit ka. Di ang mapaganda sa nga mahali mo yun ako. Kabalo ka magkanta sang ano? Sang alive forevermore. Di ka kamaan. Hindi ka kamaan. Ano na nabalaan mo nga kanta? Sa mga boy mga song ako, mga love song. Sige, love songs. May Just Once. Kabalo ka magkanta sang Just Once? Hindi. Ano lang kaya nga ako na kwan sa akon nga kwan. Siyempre ako nga lang sa kay si Boy Rino. Kung wala sa, tiya ko ang pangalan na lang, Bon Rino. So dogin sunod mo kasi April Boy Regino. Wow! Tanong kanta ni April Boy Regino, be?
Kapag umibig na lang Ay, tatlong nga. ko. Liwat kay imo tsura do si Jubet Baldivino ya. Okay, liwat. Tadlo nga. Kanta ka dapat nag-aaksyon dapat. Dakuagin ang moha nga magwagin mga lasik kag imo nga ngipon. Okay, sing. Bakit ba? Mami, aksyon. Ang buhay ko'y ganito. Piyong pa. Wala na yata natitira pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayo pinakalayo. Di ba ninadaman ang pag-ibig ko sa'yo? Totoo. Wow, hindi wala imo pag-ibig sa totoo gidya. Wow. Di mo kaya. Grabe. Ang umana pa lang. Okay, tama na, buhi na. Okay. Tama na. Okay. So, Papa Bon, grabe singer. Intra ka sang tawag ng tatay mo. Ha? Greet your friends na dali. Dasig. Ang mga friend ko sa mga sa mga ang dispatcher na si Wain. Sa mga sir na mo, sa mga manager sa UMBM, si admin. Tanjagin mo sa K5 News SM. Tanjagin. K5 News SM man. Ano na yaman sa ari kami diya sa Haro. Wala kami sa SM. K5 News FM. Ikaw, be? K5 News FM. Amo na iya. K5 buwas naman. Matayan yun man kami ni Papa Bon. Kay makaon sa buwas habon. There's a 88.7 K5 News. Kabalo ka magsaot, Papa Bon? Kabalo ka? Hindi ka magkabalo magsaot? Siyempre, yung mga dancer nga sa una. Magsaot na buwas, ha? Mga take voice ko na. Idol na si Princess, si Bruno Barro. Salamat yun mga ka-K5. Ako naman si Macho Kulit lang sa impilan kinagigiliwan. Number 1 na kita, K5 News FM. Grabe, galing. Lote, K5 News, go. K5 News. K5 News FM. Hindi, lot FM. FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!